Mangko manjamua le si kambang, nan banamo si kambang manih manjamua basumpik-sumpik manjamua ateh mansiang. Lapeh sehari 2 hari lah masyak candonyo jamua masyak dek singa paneh patang masyak nan bukan alang-alang. Assalamualaikum di awakato salam ta'azim disambahkan ke tengah-tengah karapatan. Salawat ju salam dipuhunkan kepada Muhammad bin Abdullah Rasul pangatam nabi-nabi. Maka bahimpunlah adat nan sarak-sarak mengatur adat memakai di kitabullah paham basudahi. Badeta batik baragi pakaian rajo dibatipuh dipakai sadang tengah hari tanunan putih sari lama. Layanya ambo tagak badiri batinnya duduk bersimpuh menyembah menyusun jari meminta maaf banyak-banyak. Ampunlah ambo nenek mamak pengulu gadang basa watuah payung panji di nagari ibarat kayu gadang di tengah koto nan berpucuk sabena bulik nan baurek sabena tunggang. Ureknyo bakeh baselo batang gadang tampek basandaran tiang nyorindang daun nyorimbun tampek bataduh di kahujanan bakeh belinduang di kapanasan bagi sagalo anak kamanakan sarato urang korong kampung. Labai kadi alim ulama sarato urang imam kati nan tahu dihukum sarak-sarak basandi kitabullah. Sunnah Muhammad junjungan kita balun bakilek lah bakalam balun balapa lah bermakna hubungan lidah dari kami mengatukan kato kebenaran. Lompek dibari besi tumpu, cancang dibari balandasan, sembah dibari beketumbuan. Lawik gilo, ombak pun gilo, karamlah kapa di Palembang ninya iyo mamak pun iyo sambah di mano katibonyo rewan lah matu dek memandang. Si culiak dalam sianya basarang di tengah bancah di semua orang koto tuo. Dicaliak dalam nan banyak antah mano nan kadisambah disambah nan sama gadang lebih rancak nan tara tuo. Singkek bak raso kabauleh kurang bak raso kabatuku. Siangi betang manyanda batagak batu palano diwajibkan mengimbaukan gala balarangan menyebutkan namo. Mamak Sultan Basa ke mamak Sultan Basa tumbuhan sambah. Sungguh pun mamak surang nan diimbau di layanyo di batinyo bukanlah diri mamak surang samo kanai kasadonyo samo rato bak menyesah samo data bak menundo. Mana kuat ambo ke bumi maningadah ambo ke langit kian iradat nan bakandak dek kudarat nan kuaso disusun jari nan 10 dihujamkan lutut nan 2 dicacahkan yang ketampek sujud meminta ampun kepada Allah nan dikatakan hablum minallah. Adapun hablum minan nas mulunyo jalo diserakkan angku kari Abdul Manaf mulunyo kato dipersembahkan menyusun jari meminta maaf kepada ninik nanya mamak alik nan pai setempuh pulang sebondong ketampek ambo mengarang meantakan persembahan ujung persembahan kabakeh mamak Sultan Basa. Aratinya adat rundiang nan kadipulangkan adat kato nan kadisambahkan di nan wakatu iko kini. Mulo ayanan kakaruh semulo tanah nan kalambang urang malepeh panah tapanah batang kaladi. Desa it padi menjadi ketek gilo dipupuk lah gadang gilo di siang. Sekali ke sawah lah tabik batang-batang 2 kali ke tengah sawah lah kuning batangkai-tangkai masuk 3 ke tengah sawah lah masak candonya padi. Nan bak balam dalam baluka datang hujan di bau mandi datang paneh di bau galak tibo patuih bau basorak. Nan di gunung buruang lah tabang lah dibawa ke ayat ilialah diluluhkan ke tanah lakang. Lah bakumpu aja badamai dibawa ke dalam lumbuang lah bararak lah baririang sepanjang labuah bararak sepanjang jalan masuk ke lumbuang nan bagonjong di situ adat nan badiri di limbago nan batuang.
Mangko manjamua le si kambang, nan banamo si kambang manih manjamua basumpik-sumpik manjamua ateh mansiang. Lapeh sehari 2 hari lah masyak tendonyo jamua masyak dek singa paneh patang masyak nan bukan alang-alang. Di bawah kekincia hanya lai badan tang alu baguntuang padilah nyato jadi bareh putih nan bukan alang kupalang. Bareh di tanah dek si kambang batanak bagantang-gantang nasi masak sumandan tibo manyanduak sumandan bukan sembarang sumandan sejak dak ulunyo. Nan tahu di baso nan jo basi tahu di ereng nan jo gendeng nan tahu di lambiak nan jo matah tahu di amba mesin padeh pandai ma ukua manjangkokan. Kok bujo samu bujoanyo kok lintang samu lintangnya ilang lintang cie-cie menjadi tuah pendapatan. Sumandan sudah menyanduk janang tibo le mana tiang ka ruang tengah ikolah jinih juadah nan ke tengah. Pihak di juadah nan ke tengah dirupo nalah samu kita liek dilamak nak samu diraso nak samu samakan. Ikolah sambah di antas sampai kepada mamak.